Ӟечбуресь, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Тазалыкез утён удыс, агропром ӧр, пӧям дольщикъёсъя ужпум, та но трос мукет юанъёс ӝутэмын вал туннэ Элькун тӧроен ӵукна программаын. 5,7 процентъем кредитэн улоннизэс умоятыны быгатӥсь муртъёсъя список толэзь пумын кылдытэмын луоз. Программа шаерысь вань каръёсын но ёросъёсын ужалоз. Одӥг книга кутӥськод, кыкеныз тодматскиськод. «Удмуртия» книга поттонниын выль амалэн кык кыло книга дасязы. Одӥгаз вылбам сьӧрын одӥгез автор, нош мукетаз кыкетӥез. «Пельнянь» фестиваль 30 сюрслэсь трос адямиез огинэ люказ. Котькудӥз аслыз тупась уж шедьтӥз. Кин ке пельнянь сииз, кин ке кутӥз, нош кин ке спорт шудонъёсы пыриськиз. Удмуртилэн тӧроез Москва улосысь Раменское ёросын усем самолётын быръемъёслэн чыжы-выжыоссылы куректэмзэ вераз. Тодады вайтом, шуэрес учыр луиз шутэтскон нуналъёсы. Ан-148 самолётэн диспетчеръёс герӟетэз ыштӥзы но Домодедово аэропортысь ӝутскем бӧрсьы кӧня ке минут ортчыса. 65 пассажир но куать мурт экипаж бырыны шедизы. Пассажиръёс пӧлын вал улосчимы но. Александр Бречалов Элькун тӧроен ӵукна программаез мур куректэмзэ веран кылъёсын кутскиз. Эфирын чузъяськем юанъёс туж пӧртэмесь вал. Со тазалыкез утён удыс, агропром ӧр, пӧям дольщикъёсъя ужпум. Тросэз юанъёс тазалыкез утён удысэн герӟаськемын вал. Александр Бречалов валэктӥз, котькуд вазиськон нимаз эскеремын луоз. Со сяна, матысь кык-куинь арня ӵоже Сарапулын, Воткинскын, Глазовын но Можгаын калык сходъёс ортчозы. Мукетыз шугъяськытӥсь юан — пӧям дольщикъёсъя. Александр Бречалов пусйиз, юртъёсын ужъёсты йылпумъянъя радлык 1-тӥ южтолэзёзь кылдытэмын луоз. Та ужез чакласа возьыны куремын кивалтэтлэсь тӧрозэ. Ярослав Семёнов, со но эфире пыриськиз, вераз, юртъёсты быдэстон борды басьтӥськем компаниослы музъем компенсаци чотын сётӥськоз. Но контроль за уборкой снега. У нас 3 года решается вопрос, в частности, по Петрова, 49, и Родниковый край, Родниковый, да, Хохряки, ЖК «Родники», да, Хохряки. Да, Хохряки. Значит, у нас решался вопрос о предоставлении участка. Участки мы нашли за эту неделю. Сейчас застройщики определятся с конкретным, какой из наиболее подходит их для компенсации их затрат. А до 1 марта нам надо заканчивать бесконечные обсуждения, рассуждения и встречи. Это называется процесс ради процесса. Поэтому 1 марта люди должны услышать, когда их дом будет сдан. Озьы ик валэктон сётэмын вал эшшо одӥг шугъяськытӥсь юанлы, со йӧллы дунъёс. Александр Бречалов пусйиз, возёсъёс ватсаса юрттэт басьтозы. Оглом эфир час ӵоже мынӥз. Программаез кылзыны луиз «Мынам Удмуртие» радио тулкымъёсын, учкыны 21-тӥ кнопкаын «Удмуртия» каналын но myudm.ru сайтын. Та вакытэ выль программалы юанъёс люкан мынэ. Элькун тӧро котьку сямен вордӥськонэ ӵукна валэктонъёс сётоз, дырызъя ми нимысьтыз вералом. 5,7 процентъем кредитэн улоннизэс умоятыны быгатӥсь муртъёсъя список 1-тӥ южтолэзёзь кылдытэмын луоз. Туннэ нуналлы отчы трос пинал будэтӥсь семьяос, муниципал служащийёс но мукет муртъёс пыро. Списокен тодматскыны луоно лэсьтӥськонъя элькун министерстволэн интернетысь бамысьтыз. Но со элькун кивалтэтэн юнматэмын ӧвӧл на, соин ик воштӥськонъёс луыны быгатозы. Тодады вайтом, улонниез умоятыны висъяськись капчиятэм кредит пилот ӵектос улсын висъяське. Та ужен выроз «Ипотека» элькун корпорация. Лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я но дыкужымъя министерствоын валэктӥзы, та кредитэз Ижкарын сяна шаерлэн мукет каръёсаз но ёросъёсаз улӥсьёс басьтыны быгатозы. Курон одӥг: со интыосын трос квартираем юртъёс пуктӥськыны кулэ. Нош мукетыз юрттэт покчи уж бергатонлы. Удмуртия но Восточный банк куспын ӵош ужан сярысь тупанкыл юнматэмын. Та ужкагаз Россия предпринимательёслэн клубзы ужам улсын кутэмын вал. Шаерамы 13 Россия улосъёсысь 40-лэсь ятыр уж бергатӥсьёс вуылӥзы. Со пӧртэм удысъёсысь предприятиослэн кивалтӥсьёссы. Кылсярысь, промышленность, лэсьтӥськон, ваньбур поттон, IT, инновациос, коньдон но мукет удысъёс. Огазеяськонлэн ёзчиосыз элькунэн тодматскизы, Калашников концернэ, Ижавтозаводэ ветлӥзы. Самолёт пушкалэсь снарядзэ шедьтӥзы Ижкарын. Сое шараязы Новоажимов ульчаын сюй гурезез утялтӥсь ужасьёс. Ӧтемын вал ОМОН. Ӧнерчиос веразы, снарядын пуштытӥсь люкетэз но кылем, соин та тӥрлык котырлы кышкытлык вае вал. Та учыръя валэктон сётӥзы туннэ Росгвардилэн улос управлениез но пусйизы: пыӵал тӥрлыкъя куронъёс чурытатэмын. Герӟаськемын со кунамы ортчоно футболъя дунне чемпионатэн. Нош пыӵал тӥрлыкен герӟаськем катэз тӥясьёс сюро. Мимала 2000-лэсь ятыр учыръёс пусъемын. Одӥг книга кутӥськод, кыкеныз тодматскиськод. «Удмуртия» книга поттонниын выль амалэн книга дасязы. Одӥгаз вылбам сьӧрын Светлана Федуловалэн «12 агай вынъёс» кылбуръёсын бичетэз, нош кыкетӥяз Анюта Калашниковалэн чиньыосын шудонъёсыз. Выль уж удмурт пиналъёслы гинэ ӧвӧл, ӟучъёсызлы но чакламын. Кылбур чуръёс кык кылын печатламын. Со сяна, киоссылы но уж сюроз. Книгаысь суредъёс буямез кулэ каро. Куное толон ветлӥ, эшъёсыным адӟиськи. Выль книгаысь Анюта Калашниковалэсь чиньыосын шудонъёссэ Кузебай Герд нимо нылпи садысь покчиос тысьсем кадь жильдо ни. Нырысь ми лыдӟиськом удмурт сямен, кудъёсыз нылпиос но ӟучъёсыз но вань бере, соин ик Анюта Николаевнамы перевод но гожтэм ӟуч сямен. Собере ӟуч сямензэ лыдӟиськом, озьы ик чиньыен адӟытыса. Собере ещё раз удмурт сямен, и озьы соослы капчигес мон. Пиналъёс ӟучомемын ни, соин удмурт кылын секыт кылъёсын соослы секыт вераськыны. Нош татын капчи кылын гожтэмын кылбуръёс, пиналъёс соосты ӝог быгатозы вераны. «Чиньыосын шудонъёс» книгалэн авторез ачиз но нылпи садын тырше. Ӵапак шудон пыр кылэз дышетон амалэз со уно аръёс ӵоже ужаз кутэ. Туннэ визьнодасьлэн ог 30 кылбуръёсыз, книгае укмысэз пыремын. Удмурт кылэз дышетыку, чиньыосын шудонъёс пыр пиналъёс кыӵе ке но выросэз, чиньыосын выросэз быдэсто но текстъя кылъёсты запоминать каро. Выль бичетын кык книга, соос пӧртэм вылбамъёс улын поттэмын. Та амал гинэ но пиналъёс понна тунсыко луыны кулэ. Кыкетӥ книгалэн авторез Светлана Федулова. Кылбурчи пиналъёсты толэзьёслэн пӧртэм луэменызы, нимъёсынызы тодматэ. Ачиз ик кылбуръёсызлы суредъёс но лэсьтэ. Суредъёссэ лэсьтӥз ачиз. Вот сыӵе авторъёс но пумисько, шуом, быгатонлыко авторъёс, кин кылбур гожъям сяна суредъёс но лэсьтэ, шуом. «Удмуртия» книга поттонни азьланяз но пичи лыдӟисьёсты шумпоттоз. Матысь дыре ини Василий Ванюшевлэн, Галина Романовалэн веросъёсынызы но выжыкылъёсынызы выль книгаос печатланы малпало. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Фольклор кырӟанъя но эктонъя «Айкай» театр нырысьсэ Казаньысь одӥгаз валтӥсь сцена вылын. Тулыспал толэзь пумын Татарстанлэн шоркараз улӥсьёс нырысьсэ «Айкайлэсь» кык люкетъем бадӟым программаз учкыны быгатозы. Концерт Габдулла Тукайлэсь нимзэ нуллӥсь кун филармониын ортчоз. Программае «Айкайлэн» тужгес но яркыт удмурт эктонъёсыз но кырӟанъёсыз пыртэмын. Озьы учкисьёс пӧртэм интыосын улӥсь удмуртъёслэн сям-йылолъёсынызы матэгес тодматскыны быгатозы. Концертэз радъяны юртто шаерысьтымы культурая но туризмъя министерство но Татарстанысь удмуртъёслэн автономизы. Будэтыса вералом на, удмурт культураен но сям-йылолъёсын тунсыкъяськон берло дыре Татарстанын шӧдскымон будӥз. Нырысь ик сое герӟаны луэ отысь удмурт автономилэн мылокыдо ужаны кутскеменыз. Ужрадъёсты дасянэ но ортчытонэ трос егитъёс но кыстӥсько. Уногес луизы автономилэн ёзэтъёсыз. Кемалась ик ӧвӧл ёзэт усьтӥськиз Саба ёросын но. Ми малпаськом азьлапала ини бадӟым ужъёс нуыны, татын республиканский автономиен ӵош, соос милемлы туж юртто, азьлапала ини ми Саба район удмуртъёсыз тоже республика уровене поттыны малпаськом. Милям мукет ёросъёсын ӵошатэмъя ини удмуртъёслэн количествоез трос ӧвӧл, может, со понна но ми бер организоваться кариськемын дыр. Сӥлен, чорыген, кубистаен, кушманэн, губиен, турын-куарен, пешникен но трос пӧртэм пушкесъёсын турлы пельнянь веръязы Шоркар площадьын фестивале лыктэмъёс. Удмурт сиёнлы сӥзем куинетӥез дунневыл праздник люказ 30 сюрслэсь трос адямиосты. Туэ ужрадлэн географиез паськыт вал. Фестивале кунмылэн мукет интыосысьтыз мылкыд карисьёс пыриськизы. Пермь улосысь, Татарстанысь, Дагестанысь куноос пельняньлы укшась сиёнъёссэс возьматӥзы. Только вдумайтесь, они составляют 70% всех покупаемых в России полуфабрикатов. А среднестатистический россиянин покупает их не реже двух раз в месяц. «Удмуртия — пельняньлэн дорез». Та бренд улсын шаерамы 2015-тӥ арысен радъяське пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль. 10 нунал ӵоже пӧртэм интыосын ортчо пельнянь кутонъя вожвылъяськонъёс, асьме сиёнэн герӟаськем шудонъёс, адӟытонъёс. Нош бадӟым шулдыръяськон ортчиз кӧснуналэ Ижкарлэн шор площадяз. Котькудӥз мылкыд карись веръяны быгатӥз пӧзьтэм, гурын пыжем пельнянез. Игралэсь сиимы ини пельнянь, сэре Сарапуллэсь но сиимы ини. Асьмелэн но пельняньмы вань, ми но кутӥськом пельнянь. Пельнянь зэмзэ но удмурт калыклэн сиёнэз шуыса оскытыны кулэ быдэс дуннеез, вера Россиысь калыкъёслэн ассамблеязылэн тӧроез Светлана Смирнова. Тросэз шуо ведь со, что ӟуч шуыса ведь, тани сибирской пельмень шуо. А соос уг тодо же, кытысь со потэмын со кыл. Соин ик валэктыны кулэ, просто валэктыны, вераны, и соку соос но шуозы, о, зэмзэ но Удмуртиысь потэмын шуыса. Шор площадьын сяна шулдыръяськонъёс ортчизы Эшъяськонлы сӥзем монумент но Иж тымет дурын. Котькин быгатӥз сюлэмызъя площадка быръыны. Кин ке пельнянь сиён висказ концерт учкиз, кин ке пельнянь спорт шудонъёсы пыриськиз, покчиос шудон корка площадкаын дырзэс шулдыр ортчытӥзы. Куноосты пумитазы сюлэсь уно волонтёръёс. Соослэн тыршеменызы котькудӥз лыктэм адями капчиен быгатӥз кулэяськонъёссэ быдэстыны. Татарстанысь вуэмын, Пермысь лыктозы, асьме гуртъёс, асьме городъёс, ваньмыз татын. Ческыт зынг потэ пельмень, ческыт, шунды яркыт, туж умой. Пельняньлы сӥзем фестиваль Ижын йылпумъяськиз, нош ёросъёсын со азинтӥськоз. Кык ар ӵоже Эгра ёросысь Гудекшурын ортче «Пельняньысен Китайёзь» фестиваль. Туэ сое ёрос центрын март толэзе радъялозы. Нош куартолэзе Кез ёросын ортчоз «Пест-фест» фестиваль. Куарусёнэ та ужрад борды итӥськоз Дэбес ёрос. Отын луоз удмурт сиёнъёсъя «Зарни ё» фестиваль. Светлана Кибердина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шумпоттӥсь ивор олимпиадаысь. Ижкарысь Алина Загитова Россиысь фигурной нискыланъя командалы азвесь медаль вайиз. Нылаш вожвылъяськон нуналэ Ижталь команда но со понна висисьёс бадӟым флешмоб ортчытӥзы. Алина понна быдэс Россия шаермы сюлмаськиз, нош эшшо но золгес дорамы нылашлэн нырысетӥ тренерез, анай-атаез. Атаез Ильяс Загитов Ижталь командалэн тренерез луэ. Та команда но со понна висисьёс бадӟым флешмоб радъязы. Шумпотонзэс валамон ӧз ватэ. Алина произвольной программаеныз 158,8 балл люказ. Командалы 10 балл вайиз. Нош азьпалан выль ӵошатсконъёс. Табере спортсменъёс нимаз вожвылъяськозы. 7000-лэсь ятыр ӵошатскисьёс «Лыжня России» ужрадэ пыриськизы. Со пӧлысь ог сюрс пала Можгаын но Можга ёросын улӥсьёс. Кызьы ортчиз ӵошатскон но маин со висъяське туэ азьвыл аръёслэсь, тодӥз Роман Вагинов. Поехали! Поехали! Всё! «Лыжня России» тужгес бадӟымез тол шулдыръяськон гинэ ӧвӧл, со озьы ик ӵошатскон но. Туэ со Можгаын гинэ сюрслэсь ятыр калыкез люказ. Ас кужымзэ эскерыны егитэз но, арлыдоез но быгатӥз. Можгаен ӵош ужрад шаерысь 27 гуртъёсын, каръёсын но ёрос центръёсын ортчиз. Ветлӥсько арлы быдэ, но туэ шуизы, татын эшшо но усто луоз, калык трос луоз. Но мон лыктӥ ӵошатскыны эшъёсыным, вань эшъёсы, кин яратэ тазьы ик мон кадь ветлыны. Соосын ӵошатскыны, ӟигармес мертаны. Тренировкаос умой ортчизы, малпасько, десятке сёрны быгатӥ кадь, пятёрке. Ну, туж кельшиз. Азьпалан кыӵе малпанъёсыд? Азьпалан. Ну, тӥни верай ини, сборной Удмуртии сёрны. Секыт кадь-а, ӧвӧл-а со луоз? Ну, секыт. Малы? Соперникъёслэн. Туэ куасэн бызьылонъя вань ӵошатсконъёс Удмуртилэн кубокез улсын ортчо. Отчы вань мылкыд карисьёс пыриськыны быгато. Вуоно этапез ортчоз 18-тӥ тулыспалэ Ижысь Демидов нимо комплексын. Нош финалэз 17-тӥ южтолэзе. Отын ик тодмо луозы тужгес усто спортсменъёслэн нимъёссы. Таӵе ӵошатсконъёс тазалык кузьмало, егитъёслы нош бадӟым спортэ сюрес усьто, шуо можгаос. И, конечно, аслам пиналъёслы пример возьматыса, тани пичи пие Дарьяез туннэ 10 арес солы бызе. То есть туж возьматыны турттӥсько солы пример, чтоб со но мед уж борды, та куасэн бызён борды мед пыриськоз, потому что куас сётэ туж бадӟым ӟигар, выносливость и ужлы, ну и ваньзэ, и здоровье, шуиськом, кызьы ӟучъёс. Нош спортсменъёслы бызьыны шулдыргес мед луоз шуыса, ӵошатсконэз радъясьёс дуно кузьым но дасязы. Озьы Удмуртилэн кубокез вӧзы 1 миллион манет висъямын. Сое ас куспазы куасэн тужгес усто бызьылӥсьёс люкозы. Таӵе амал шаерамы одно ик выль куноосты кыскоз. Такой призовой фонд достаточно серьёзный, он будет подталкивать многих спортсменов со всей России приехать именно к нам в Удмуртию, посетить, поесть наших перепеч и пельменей, и познакомиться с Удмуртией немножко в другом контексте. Вань вормисьёсты медальёсын но кузьымъёсын пусйизы. «Лыжня России» ӵошатсконын тужгес пичиез спортсменъёслы 5 арес тырмиз ай со: Амина Хазипова но Егор Курбатов. Тужгес арлыдоезлы 84 арес, со Николай Смолин. Роман Вагинов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та дырлы ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом ӵуказе огдышем дыре. Ӟеч луэ.